Nah hina holongan damang dainang hurian itu hatta di perminggu tadi bagasa tiko jalot tama barita nauli sian hatan debatalan ta para hatta bertanya kita. Damen di debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti mangarajai ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Semua bahodo hami nuaing Roma muji-muji guarmu madok mau liate sela saluh na dengan dibasam ali jahuba debata ama anak dotor di perbadia. Laus takasma pakulingi hami marhite hatam aido nahu haroho kami asa boton nami anani halomohon ni roham sihangulun nami. Manangi-nangi do hami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita nauli sian hatan debata mangatoi do mamakuling hita takasma bigiota di bagasa tikion. Siam Matius bidu 20 ayat 1 ayat 20. Matius bidu 20 ayat 1 ayat 20 tatangihon ma. Songnon tar surat disi. Alaina laho do anggo sisianna na 10 sadai itu sadadolok na di luar Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana di sobba maibana ala naganggu do roha ni nadeba. Dung ini dapat tu Jesus manasida di dok manu ngasahat tuau nasah waso di banua gijang dohot na di tanaon. Laho mahamu pudai hamu masalhut bangso di hamu manasida tu bagasan goar ni ama anak dohot di perbadia. Laus ajari hamu manasida mangaraduti nasahat anau kupatikot tu hamu ai ida ma sai na dong anakku do hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasyanganon ido sahatna salom. Nah hina holonga damang dainang hurian itu hatta hang gina pina ribut horas ma dihita saluhna jala selamat hari Minggu ma dihita. Di perminggu tadi bagasa tikon nunga sahat barita nauli hujahau sa Matius bidu 20 ayat 1 ayat 20 mangatoi do mamakuling hita. Di minggu ta Minggu Trinitatis minggu namar lapata doi hasi tulusadaon ni debata. Laos hobartu sido nuaing nang ojah di mingguta di padohan gabe sitidangi debata situlu sahada menjadi saksi Allah Tritunggal. Akadamang dohok denang nama saulonga kita ido nuaing ojahan ni perminggota ojahan ni parsaurata di nama nangi-nangi hita sian hata ni debata asa gabe sitidangi debata situlu sahada hita menjadi saksi Allah Tritunggal. Minggu hasi tolu sadaun ni debata. Lalu si togu-togu asa gabe si tidangi debata si tolu sada. Odo dipangido sian nama nangi-nangi hita di hatani Tuhani. Totu bohadoi boi tarpatu pahita. Boi gabe si tidangi di debata si tolu sada. Atong neng takas jolo. Songo dia do panadayota di debata ama sito palangi dohotano na jumadihon nasa narong na marwaso di atas ni saluhut bohado panadayota doho parhato potota pabahenan ni debata di bagasan Kristus Yesus naung paluaho do panguluho kita paluaho kita sian gonggoman ni dosai naung manubus sita asa gabi anak doho boru na hita gabi dapotan haluau kita bohado hubungan ta doho panadayota pangatusyota di debata marhitetot di porbadia nama dongani hita nama pergugiho kita na setotong mangapul hita di bagasan nguluta molo dapot tita doyak kadamang doho denang bui mahita gabi sitidang di debata ama anak doho di porbadia. Eto tu botot tadoate. Asa bui gabe sitidangi na pasti bui adong parnidaan na, adong pangatusyon na, adong hajonokon na, ya, adong pengalaman na, taringo tu nanayang sihat tindak konon na. Isarani di pengadilan, kasahala sitidangi menjadi seorang saksi berarti dia pernah berhubungan dengan orang yang akan disaksikan. Dia mungkin pernah harus pernah melihat manang hiadi begi padohan, manang adong sesuatu ditiup, adong pengalaman dohot nanay saya tidak koron. Ido molo di pengadilan nanti adong hubungan, adong hahonaan. Asa molo gabe si tidangi di debata si topalangi dohot tano, si tidangi di debata ama anak dohot di perbadia, berarti kita punya hubungan dengan dia.
Iko nadong do hajono kota, iko nadong panadayota, ada pengalaman pribadi kita dengan dia. Nah pasti yang gue siap pihak ni dia mata, di pasahat dia ditanda do hita. Jala diokuhon do hita gabe anak do boruna. Dilehon do haluan do hanguluan ni di hita. Di pasu-pasu do hita, di dongani, di pargugu do hita. Olano boharu hita maka tidak kuno marhato potonon. Di bagasang ngulut tate. Asa molo Injil Matius di papatar doi. Molo do ibana gabe tidangi di Tuhani. Aibana na manuraton Injil Matius so sahalak Lewi ya teh. Didok molo tabereng di bidusi ayat sia. Bahwa dia adalah murid, dia adalah saksi mata. Maka Bapak Ibu saku ya sebagai saksi mata, sebagai murid pasti terhati dakoni mana isi do Yesus ya teh. Jala dipangido naing sandok portibio asa gabe murid. Jadikanlah semua bangsa murid kuninna. Berarti kodoh tita maka tidak koni asa gabe doh nasida gabe murid maka tidak kon isi do debata ama anak doh di perbadia. Penulis Injil Matius maka tidak kon karena dia sebagai saksi mata. Alania kedamang doh dei nang dang bu hita na Kristen okapi seholan hola Kristen buti manang hola Kristen KTP ya teh. Hola identitas, hola status ate. Alai konadong do ya aksi dang bui Kristen pasif. Aido yang diigil gabe sitidangi debata situlusade. Dang bui hola penonton di sudi pabahenan di debata. Berarti ikonadong do ya jalota parsuruoni di bagasang ulta jala ulahono ta parsuruoni. Iduna masa di jamitata di bagasa tikion. Dimulai doho padohan. Dia saplonomi alai nalaho do anggo sisian nan 10 sadai tu sada duluk na di luar Galilea. Songon naung tinonahon ni Yesus tu nasidan. Berarti adong hubungan ate, adong kedekatan. Nah pasti sebagai sisian ate patardo ya te. Jadi disuruh lau nasida. Tu sada duluk di luar Galilea. Songon naung tinonahon ni Yesus tu nasida. Berarti adong tona ni Yesus sebelumnya. Alania kedamang doho deneng neng torang berengot tatu sih disi. Pabua Yesus nama ngaturhon pardalanan nasida. So madong kedekatan teh. Ditarida do tong. Bagaimana hubungan kedekatan itu. Neng papatarhon do titu au tuhamu nang tuhita konteks ni jamitat tadi bagasa tikyon. Marhite padohan na 10 sadai berarti nunga dang rak bedo si Judas Iskariot tate. Na paduahon namar lapata doi nama saun berarti nunga jumulu hehe Yesus yak kamatian te. Di namasa di konteks ni jami taun nate. Jala na patuluhon na naing manai ma Yesus tu banua gijang. Ilo naing konteks nate. Tu sada duluk di luar Galilea, taboto do ate. Molo di Paula Yesus nasida naik kotusan berpungu jolo, inilah kita tahu Galilea itu sebagai ya basis na parjulu ate, haborhatan ni barita nauli. Aleko di Paula jolo tu sinasida. Jalasiani Yesus borhat. Molo tajaha di ulang ni apostol memang ya goarni dulu nani dok nai ima dulu jetun. Takas dok di ulang ni apostol ate. Di hati-hati Yesus nanang borhat tu banua gijang. Sianido di papatar ibana. Pasahat ibana amanat agungi. Sona di Matius te. Di si di pasahat panuturion. Songona didokna di jamiton. Di dihamuma nasida. Lau mahamu podai hamuma salu bangso di dihamuma nasida tu bagasan guar ni debata ama anak doh tod di porbadia. Laos di sini yang patar dotong unsur ni guar ni minggu tay manang ujahan nete. Gabi sitidangi debatasi tulusadai. Manang minggu trinitatesi hasi tulusadau ni. Aitu sido di dion, tu sido podaan, ganu bangso tu bagasan guar ni debata ama anak doh tod di porbadia. Jadi patardo nal-naldo desi benang merah nate. Laos molota tapado mumuse di epistelta di Jesaya bidu 44 ayat 1 ayat 2.
torang dotong di patorang desi pabua debata jahuba marsuru paingoton bangsa Jehuda manang Israel na dihabuang Babeli asa unang babiar na sida unang tahutan asa tung takas hati dakuron na sida isa do debata di tonga-tonga ni bangsa Babeli ay debata na naing mabayan era baru naing paluahon na sida sian Babel nin siya si tao no do paruk kilo ni patar do tong desi ay taboto do hobbartu si Injil Matius ate selalu papatarhon di parbari taon na marhite padohan asa gonop songon nau ni hatahon ni hatai manang suratinin na. Hal itu terjadi supaya genaplah firman Tuhan. Deido di Matius. Ini ciri khas Matius. Artinya mau memperlihatkan bagaimana Allah yang Tritunggal itu. Manang debata naung mangalubaho di padan narubi digohi di bagasan Kristus Yesus. Jadi dang tersirang barita nauli di padan na rubi doh di padan na baru. Jala digohi di bagasan Kristus. Hobar tujuan ni Matius ate supaya dunia percaya bahwa Yesus adalah Mesias yang diutus Allah. Dialah Raja yang menyelamatkan umat manusia. Dialah Mesias yang dijanjikan dalam perjanjian lama. Alanya kedamang dohot dainang ikut takas dohot hita di panadayota di debata ama anak dohot di porbadia. Jala torang doi di pasah Yesus Kristus dinalaho marsuru aka sisiannai ay di pabua do asa torang rohana sida majalo di hati hanagang gua kasih sian na riba di nari sobba Jesus roh Jesus madokonaha nunga sahat tuau nasa waso di Banua Gijang doho di Tanoon nunga sahat tuau nasa waso di Banua Gijang doho di Tanoon akadamang doho denang nama saulong kita pamotoyota dinapinapatar ni Jesus hatanay iko parohon haporsyon na tugu di hita. Asa disido hita buhay gabi sitidangi buhay hita mangulah parsuruan ni debata parsuruan ni Tuhani iko takas do boto otta pabuah Jesus pabuah tuhatay namarwaso di Banua Gijang Banua Tonga bahkan do di Banua Toru naung ditinaluhon na hamatiani, nasutuk hamatiani mangarahuti ibana di Banua Toru ate, alay hehedo ibana. Odo na naik si papatarota, odo na naik si hati dakonota, tusoddo hita disuruh marhite-hite padohan di Jesusi, lau mahamu, podai hamu masaluh bangso, didi hamu mana sida tu bagasan guar ni debata ama anak dohot di porbadia, laos ajari hamu mana sida mangaraduti hata nasa hata na kupati kot tuhamu aida ma saya na dong anakku dohamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasedeng ada jaminan dan kepastian dari Tuhan adong do padongan yonna molope diutus sita tu portibion song padohan na tu akasi siannai saya na dong anakku dohamu rasi rasaro ajal ni hasedeng nunga disuruh to di porbadia asa di bagasat to di porbadia hita lau mamaritahon, lau mangulahon, manggohi parsuruan ni Jesus. Asal nakadong bebiar di hita, ay nunga di papatar, pabuat Jesus na marhuaso, di Banua Gijang, di Banua Tonga, doho na di Banua Toru. Songon na nido ni debatado itu bangsa Israel di hatiha. Borhat, di natarbuangin na sida, di habuang Babil. Tajahi di Yesaya 40 di ayat sada sahat tu ayat walui. Atau kadamang do denang. Hobartu sido nang berengot tajami tata di bagasa tikion pabua
Tuhan mengutus setiap kita. Asa molo debatado mengutus kita, ingok ma, na sudah ditahu tak kita, na sudah dimabiar kita, aladong do jaminan penyertaan doho padongan yon. Ibadah do namar huaso di Banua Gijang di Banua Tonga, doho na di Banua Toru, ala ni tuyung mabek kita mabiar. Mabiar agua kosa do hita, mabiar aguan arta portibio do hita, akadamang doho denang, memang ikut takas dolo di hita. Songod dia do, ngulu na pinasahat ni Tuhan di hita. Mulu terpau do petu arta, doho tu hosai, berarti tutu do, bui masa do biari di bagasan nguluta. Ala ingot mamar hite-hite jami tadi bagasa tikion. Masai rikot au disuruh di doho tamuna. Laho maka tidak ko debatasi tolu sadei. Asa saluhut na portibion marhato potton. Jala sumobba debata ama anak doho todi porbadian. Jaminan dan kepastian penyertaan Tuhan, ingot mak, saya nadong anakku dohamu, rasi rasa roh ajal nih hasyang odo mabek kita, mergugu, lahu mamari tahun, isedo debatasi tulu sadek. Mungkin jujur kita marukil, dan mampu hita, ya, maka tidakon Tuhani, di portibion ala hurang pangatus yota hurang pamoto yota ala nikot totong do hita majalo pandongan yon di debata ikot totong do jonok kita dohot ibana asa tarpatu pahita persuruan ni Tuhani di bagasan ngulutta boto makadamang dohot deinang na so jadi hita ganggu songonak kasisian nai adi dok deba gabe ganggu donin mungkin konteks na naing botot tate Jesus naung hehe siak kamatiani mabayan adong ganggu ni roha di nasida Edo rohana buhado hasit tongan di Jesusi siak kamatian ibu hehe alanido labok do hatani Jesus madapot ton nasida nina dungi di dapot to Jesus manasida di dok nunga sahat tuau nasa huaso di Banua Gijang doho di tanoon di pamomos jala di padasip rohana sida naganggui asa uli parsobaon na sida. Atau nga kadamang do yang gudang nido penuing naganggu di portibion. Di Jesus nau kehe na marhuaso di Banua Gijang di Banua Tonga do di Banua Toru. Alani iko borhat tamuna ikon tahatahon. Tapatad dahon. Tahatidak ko pangalamatan na martuhan. Tu debata ama anak dohoton di porbadiai. Gudang nejol mano yang sibuk kola di diri nate. HP jam itu medok lahoma hamu. Diborhati do hita, pergilah. Memang marbarita nauli di zaman di era digitalisasi noengon. Dan polai kong gabe songon na nyalamannya kasisiani di mulai ibe. Da pola songon na nyalamannya ke zaman aka apostoli biate. Alai di zaman era digitalisasi nate. Dan pola kong bergerak behita, iko pidda tu sadenganan di sihita marbarita nauli maka tidak ko Yesus daun. Alai marhite medsos ya teh. Marhite WA, marhite Facebook, marhite TikTok, lan aka hamajuan marhite internet nuengon
murahi talau maka tidakon. Marbarita na uli, alay ingot maka damang dohot day na. Lebih udasip dope, marhite ngulukku naik ka tidakonokku ise Jesusi. Ise do Tuhani. Marhite karakter, marhite pabahenan, marhite sikap, marhite pakuling. Udipos do inuay lao marbarita na uliate. Asay ko sukunot ta kadamang dohot day nang. Di dia hita, di dia posisita, ya, di sima hita na yung takas marbarita na uli. Adalah jauh lebih cepat orang membaca diri kita daripada membaca Alkitab. Dan lebih efektif untuk boleh memberitakan Injil kalau sikap kita baik, karakter kita baik, perbuatan kita, perkataan kita benar. Itu akan lebih efektif mekatidakon bersaksi akan Tuhan yang Tritunggal. Alanido kadamang dohot day nang songo bangsa Israeli nang jumulo dipilih debata mangadupi si tahun do paru kilo ni boy dapo panidangyo dipakai debata jalan tu si di paingot na sida asa patu begeho non ni nasida ise do debata na pinuji jalan di sobba nasida. So kunido nang dibagasan Kristus. Naik ka tidak konota. Iba na do na paluaw do panguluo kita. So kunido dibata dibagasan to di porbadia. Na mangajari hita. Na manuturi hita. Madongani hita. Gabibo hita maralus. Dibagasan ngulut taon. Manang tui sepe. Itu di mamanuturi hita. Maka ketika dunia ini penuh dengan kebohongan, ada kompromi dengan kejahatan, dengan dosa, ya, dunia yang mungkin krisis iman, yang mungkin mengalami kehilangan arah hidup, maka Bapak Ibu Saudaraku, jadilah saksi atas mereka. Bagaimana Tuhan kita sanggup memulihkan, bagaimana Tuhan yang esa tidak mau kompromi dengan dosa. Disima gabe siti dangi ni debata hita. Asatung patar saluhuna buitong marhato poton pabuat Tuhan. Debata ama anak doktor di perbadia. Ido silehon halua do hanguluani. Jala ibana do marhuaso di atas ni saluhut. Ibana do Tuhan si pujio jala si sobbau. Barita honot tamay manang di dia pehita maringanan. Amin.